Machita senqola lapha bafethu. Kaizer Chiefs target Junior Mendieta udlala Stellenbosch overrated. Zangiqalela ba okay kutheni apha kule video. Then phela kwe video ngixalela ba uyavumelana nami okanye hayi. But ngiyaxalela ba uzovumelana nami okanye nje maybe 50% of like i-view yakho izovumelana nale yami. So ya Mendieta overrated mfethu. Ngoqala if udibana le channel nale content ngicela ucofe usubscribe kule ndawo emhlophe apha ezantsi. I-videos ikhona every day. So yeah, amdala ngibona social media nakwi-news kuthiwa Chiefs funeka isayine uMendieta funeka yeke ikhosi player shotayo pha overrated laa mntu lowa. Stellenbosch sibukele Stellenbosch and I'm sure compared to abantu abaninzi babhizi ba-creator le hype kaMendieta bayibukelanga enough la tsotsi uyabayibonayo babona nje igama ba Junior Mendieta i-Argentina. Ibona ba inezigweqe la tsotsi ine-tattoos number 10 qoma hinja le asuka Mendieta. Okay manixalela ba okay indoni egrand ngayo umshita indona nayo but indona ngenazo wena zamenza i-ghost akwazi kuse umshita uyimake ki-Chiefs akazokwazi ya. So indoni egrand ngayo umshita okay uMendieta umshita yoqala typical Argentinian was Argentina ba kuse umshita unala typical Argentine plug unala gas nala mbani was Argentina ba kuse winning mentality like la mashita phana mentally na emotionally na bone se ayiqinisa ba kuse ogqithisa ngamandla manje yabopha ba kuse bopha yabo funa uwina at all costs like kuse khohlakela majita like fighter spirit ba kuse basela ne players ba kuse amajideni anomlilo man as Argentina qala sazibona mos. Ngokusibini umjita nayo related le mentality ba kuse umjita unala winning mentality nalo winning spirit yabo. So la way emotional phinde ba mental phinde be mental la fight spirit Mendieta ke lo. And then ya cause kuse umjita ila way work rate ba unayo umjita se work hard ebaleni like se ba press ebaleka umjita ela way faki ila way spirit umoya oshushu physically yabo uyakwazi ukubhulisha i-players. But ke sitha ngeKaizer Chiefs ngoku samva mos wathini uzwane wathi ba kuse Chiefs ufuna ibuyele kula Chiefs yaziyo ba okay technical creativity arrogance ebholeni i-passes ne-moves ne-turns ne-passes idlwele basele idlwele. Mendieta una Stellenbosch nisibukele kakhulu mashita for like noma 3 or 4 seasons ngoba since afika ku-PSL amajita. Mendieta nambona siqala make technically ayikho mnandi compared to what you expect from Argentinian when South American. Technically ayikho mnandi kanayi technique umjita. If kay receiver ibhola receiver nxa ipasa ayikho accurate umjita wela be sloppy if xa mhlawumbe zama ulawe receive ibhola manje se over umpasa accurately akekho jo. Le passes zakhe whether i short kanye long yathanda uba asibe accurate manje yathanda upost ipass umjita whether I say lawe 5 yard pass kanye shayi 10 meter 15 meter 20 meter pass yo yenza kaninzi lawe igame ine-1 Stellenbosch umbona ngqomo yajo. But ke amajita patient Stellenbosch fenze Stellenbosch patient ngoba okay appreciate lewe mjita inika leadership. But ke Kaizer Chiefs yeah defend the Chiefs J 1 2 3 times opposite pass opposite touch aqabela kuwe siyabazi kuse siyenza noni lo way ku Kingston Carter banga players maziyenza la way yonke player man bangathi inkomo uthiwa ivele ibe inkomo mos then fans ikhwela kuyo jo ngolwa uthiwa makaphume lo muntu hayi inkomo lo like fans Chiefs zambula zamthwa inoni lewe zamngcwabe ephila uMendieta stadium isigcweleyo hayi jo so zilunge la tsotsi. But ke
if nimfuna aye ki-Chiefs, maybe Chiefs izamsayina, nizobona. Ze niphinde nibuye phaa kule video. Ngasi Chiefs imsayini, niphinde nibuye lithi nandishilo. Otherwise, nina nicanga lo Majita Mendieta mike nambona ziziphi ezinye izinto mhlawumbe nikhaya nizibone, nizibonile phaa kumjita. Mhlawumbe niziphostile naxa nimjongile umjita ninazibona. Cela nisixelele lapha kwi-comments Majita. Canga ntoni ngoMendieta. I-Chiefs mayimsayine okanye hayi sizobona. Otherwise if eqala udibana ne-channel nale content ethanda into oyivayo, ethanda indlela encola ngayo apha, cela ucofe usubscribe apha ezantsi kwindawo emhlophe, zikhona everyday videos. Shoba fethu.